Magmumukbang tayo ng kulay yellow. Yan guys, magmumukbang tayo ng yellow. Guys, magmumukbang na tayo. Ito guys. Ito kaya unahin natin. Ito na guys, ito unahin natin. Ay, ito muna. Baka sabihin nyo dito dilaw. Ano dilaw to? Dilaw. Dilaw to na guys. Dilaw. Sarap. Ay. Sarap. Sarap. Good. Good. Mangi. Good. Baka mangi. So guys. Ano naman guys. Diba? Hindi mo na kay mamaya dyan. So guys, dilaw yan. Sarap. Ito guys. Ayan. Dute ka mangi. Mangalbiak ken bisa tumbok. So guys. Lalo pa tayo dito pagibat. Ito. Dilaw ba ito guys? Dilaw to na. Comment kayo kung dilaw to. Kasi sigurado ako dilaw to sa loob. Dilaw. Akala nyo, blue lang sa labas. So guys, ito yung pajiban. Pajiban. Dilaw yan. Dilaw. Dilaw. Dilaw yan guys. Dilaw yan. Dilaw. Masarap siya guys. Promise mo siya. Masarap. Masarap. Guys. Gagakot lang. Kita ka mimik. Masarap guys. So guys. So guys, na sarap to. Ano ba ito? Sarap ba? Masarap to. Masarap nga. Ano ito guys, dilaw to. Ayun na. Sabi ko yan.
So guys, ito yung kanina kong kinain. Ito, magkamukha lang. Ano? Milk. Ito, milk. Milk. Ayan. Mamaya.